Jangan ya, Dek, ya. Ih, sebel deh. Kalowar Abu Lahab dâri romana, alèng sambi ajogèt, sambi anyi-nyanyian, "Mongko ngènè kon." Apa bâdâ Abu Lahab nyanyi India dimma? जन्म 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 ये तो प्यार सोता है। कसम कसम कसम. Nèko orkes dan arè. Kèng mon kaulâ paha lagu, makè HP kalowar nyuting. Si mene nekap si mene, khoshil gawaya, khoshil gawaya. Jhâ' rèngan molotan mènta lagu India kakè, yu. Mon molotan jhâ' makè lagu-lagu sè bâdâ Nabi Muhammad tarowa. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 marilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan, sè molja Kyai Haji Rif'an Husnan, selaku pemangku Lembaga Pendidikan Islam Sabilur Rasyad, dâ' salèrana beserta jajaran majelis keluarga sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Mahfudz Husnan, ajunan Kyai Haji Isbat Ubaidillah, ajunan Kyai Haji Iqbal Husnan, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, pemangku dhisa setempat beserta aparatur dhisaèpon, juga dari kepolisian Palengnga'an sè berkenan mengawal dâpa'na dân kaulâ dâri Pademawu Tèmor sampè' dâpa' dâ' ka'dinto. Gara-gara noro' mobilla polisi, alhamdulillah, dân kaulâ anti macet. Dân kaulâ aceramah èkawal ta' macet nèka du kalè. Sè partama jhughân è Palengnga'an, dhimèn acara haul bhuju', cekka' è pasar. Alhamdulillah, polana macet kaulâ pas èkonè'è bân ambulan. Èngènjhâmaghi ka puskesmas, alhamdulillah, orèng buru kabbhi èngghi. Karna bi' orèng nyangghu mayyit. Iyâ, du kalèna mangkèn nèka èkawal bi' polisi. Dhâddhi, gara-gara noro' mobilla polisi, orèng tako' nyangghu polisi sakalè ngara kaulâ. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong è ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Mandhâr ta' karo apolong è karang mèmbhâ, kaulâ bân ajunan mandhâr pagghun apolong sampè' ka akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, mandhâr kaulâ bân ajunan termaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Nabi Muhammad. Kalabân ollè syafaat ka'dinto kaulâ bân ajunan pastè dhâddhi orèng salamet, dinto orèng sè bhâkal ènyata'aghi bhâjjhrâ mandhâr teppa' dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pasèra orèng sè èpajhâu dâri naraka, pas èpamaso' dâ' ka sowarghâ, ka'dinto orèng sè ontong. Dhâddhi orèng ontong nèka bânnè èbahas maso' sowarghâ kaadâ', tapè orèng sè jhâu dâri naraka kaadâ', hadirin. Apa-napa ma' èbahas salamet nèka orèng sè salamet dâri naraka? Karna mon coma abahas sowarghâ orèng salamet, orèng salamet, orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè maso' sowarghâ. Mon abahas maso' sowarghâ, ajunan nèka kemudian bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Umpama bânnya' dusana, pagghun maso' sowarghâ. Umpama ahli maksiat, tetap masuk surga, tapi dipur-pur dulu di neraka. Dipur-sap dulu, dipur-ba dulu, dibenggal. Nah, mula acal-calan kabbhi baru èatèng èsabâ' ka sowarghâ. Lha mangkana orèng ontong nèka bânnè coma èbahas maso' sowarghâna, tapè faman zuhziha 'anin nar, sèra orèng karang nyembâ bân sakitarra sè ta' nyeddhing dâ' ka naraka sama sakalè, ka'dinto orèng sè bhâkal ènyata'aghi bhâjjhrâ mandhâr teppa' dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Lebbi-lebbi è sa'at mangkèn nèka bâdâ acara duwâ' èghândhèng. Nomer sèttong al-ihtifal bi maulidin nabi. Sè nomer duwâ' wisuda Al-Qur'an. Wâ'-duwâ'ân nèka kemudian padâ bhâkal ngèbâ dâ' ka sowarghâ. Kanjeng Nabi ngèbâ ka sowarghâ, Al-Qur'an ngèbâ ka sowarghâ. Mala bâdâ lèma' budiyân sè abi' syafaat nèka bâdâ coma duwâ'. Sèttong Nabi Muhammad, nomer duwâ' Al-Qur'an, nomer tello' ka'dinto Ramadan, nomer empa' malaèkat, karna bâdâ dhâbu, "Wa la yasyfa'una illa liman irtadha." Ca'èpon ulama tafsir, sala sèttong sè bisa abi' syafaat budiyân nèka termasuk malaèkat-malaèkat Allah, sesuai dhâbuna Allah ghi' bhuru. Sè nomer lèma' sè terakhir, as-shalihun, orèng-orèng soleh. Kaulâ bân ajunan sè soleh bisa ngèbâ orèng laèn. Kaulâ bân ajunan sè bhâghus bisa ngèbâ tatangghâna. Mangkana dhâbuna Al-Imam Hasan Basri, "Istaktsiru minal ikhwan, fa inna li kulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' kanca, pabânnya' kennal, pabânnya' along-polongan bân orèng laèn. Karna kanca sè soleh budiyân bisa ngèbâ kancana dâ' ka sowarghâ. Mangkana ta' langkong, nèka sè hadir insyaallah bânnya' sè soleh. Kaulâ mator, sampèyan mangkèn nèngalè ka Kholil Yasin. Mon budiyân sampèyan soleh, sampèyan solehah, sampèyan maso' sowarghâ, pas Kholil Yasin tadâ', konè'aghi, sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhungngè sarèya. Kèng mandhâr padâ salamet. Nabi Muhammad bân Al-Qur'an ka'dinto, hadirin, termasuk duwâ' aghung sè bisa ngèbâ. Sè pertama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nanti akan membawa semua umat Nabi Muhammad bhâkal èghibâ dâ' ka sowarghâ. Mè' paghi jhâ' umat Nabi Muhammad, bâdâ duwâ' tandhâ budiyân umat Nabi Muhammad nèka. Dhâddhi makè apolong bân Nabi Adam, bân umat Nabi Adam, apolong bân umat Nabi Idris, apolong bân umat Nabi Nuh, apolong bân umat Nabi Hud, apolong bân umat Nabi Saleh. Orèng karang nyembâ bân sakitarra, larangan bâdung kan. Larangan bâdung palèngngaan. Orèng palèngngaan larangan bâdung èpangghi jhâ' umat Nabi Muhammad ta' kèra campur. Kalabân ponapa? Sè nomer sèttong, min atharil wudu ghurril muhajjalin. Kaulâ bân ajunan lampetta wudu nèka potè mancorèng. Budiyân tèra' sadhâjâ anggotana wudu nèka. Mangkana bi' ulama fikih èpakon isbal, mon awudu èpakon pasamporna, mon awudu pakon lebbi'i dâri tempat fardhu, ma'lè tèra' budiyân nèka samporna. Mowa nèka budiyân tèra', lengngen kaulâ bân ajunan tèra', cèthak nèka budiyân tèra', kopèng kaulâ bân ajunan tèra', soko kaulâ bân ajunan tèra'. Mangkana, madhab Imam Syafi'i, orèng massowè ngosap cèthak nèka cokop tanang ècangrepaghi ka aèng, sabâ' ka cèthak nèka ampon cokop. Nèka mas'ala wajib. Kèng mon mas'ala sonnat, tanang cangrepaghi kabbhi, osapaghi ka cèthak kabbhi, hadirin. Anapa mè' sonnat èpakon osap kabbhi? Ma'lè potèna budiyân è akhèrat nèka budiyân potè kabbhi sacèthak. Mon pas karo tonju' cangrepaghi ka aèng, pas èsabâ' ka cèthak, sè potè enga' bhuru nang-konang dep-kèdebbhân dâ' è budiyân. Bân è dhunnya ghulâ bân sampèyan, è dhunnya ghulâ bân sampèyan sè ahli wudu, sè daimul wudu nèka lho. Nèka orèng sè daimul wudu. Napa daimul wudu nèka? Pegghâ' awudu, pegghâ' awudu, pegghâ' awudu. Orèng sè ngabâs kassa senneng, Bu. Bânnè pas aobâ raddhin. Kèng sè ngabâs senneng. Orèng nèka tor kadhâng, hadirin, ta' kodhu raddhin, ta' kodhu ghântheng. Bâdâ orèng sabiyasa kèng èjhelling ta' nobugi. Bâdâ. Bâdâ orèng ghântheng raddhin, kèng cang sapa sè nobugi? Kan bâdâ tor kadhâng. Lha orèng sè ahli awudu nèka, hadirin, empèyan bisa rèpot ghulâ bân sampèyan. Awudu nèka jhân malarat mangkèn palanjhân abeddhâ. Èngghi, kan? Èngghi. Nèka acara mangkèn la pas istirahat, sholat duhur ghâllu. Ta' kèra abhâjâng, rè. Arapa? Èman kabeddhâ. Bâh, bâghellâ' sapa èkeppaè bânnè empèyan kèng ngojhâng, kèng tako' sampè' mello aghili arè. Jhâ' nèka rèng sabhârâng, laèn beddhâ'âng. Laèn alèssa. Jhâ' ghellâ' sè mangkata ka kanto nèka sè masang alès satengnga jam ta' marè sadhâjâ. Akopa'. Tersinggung, yâ empèyan sè èkoca' rè lakan. Ma' bâdâ tor kadhâng pas ècokorè pakini. Mè' ècokor, Lè', lè mancèrèt. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo ècokorè pakènè, èpatadâ' sakalè. Kapala tadâ' pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok ding Pangèran. Wah, èpacelleng bân polo cella' èto bânnè pello pas aghili arè biri ka bâbâ nè. Empèyan, Bu', lè' ta' èlang nèka empèyan. Mon lakar ta' cocok jhâ' karo ngallè pondasi, nyarèyaghi cakar ayam pas cor alès saja. Cè' cermeddhâ sakalè. Pas ècokor, èpatadâ' sakalè pas èyallè. Alès rè jhâ' kor-cokor, Bu'. Alès nèka bânnè coma untuk maraddhin, tapè mon nèngalè ma' lè ta' solap. Orèng nèka mon tadâ' alès mon nèngalè solap. Tèngghu emba sè omor 90, kan kor pas alès kassa. Polana alès tadâ' mon nèngalè emba solap. Coba tèngghu, emba mon nèngalè ètambâi alèssa. Ora la. Anan sapa deh? Arapa mè' ètambâi solap? Nèng empèyan sè kop-cokop jhâ' pas èpaghemmeddhâ sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana empèyan nèka, makè ta' abeddhâ empèyan, la biyasa pegghâ' awudu, pegghâ' awudu, pegghâ' awudu. Nèka nyaman daimul wudu. Ghulâ bân sampèyan padâ daimul hadas. Akento' edho. Orèng mon awudu nèka jembhâr, salèrana jembhâr. Bânnè pas aobâ ghâddhâng, bânnè pas aobâ raddhin, kèng jembhâr. Orèng sè nèngalè sè pas senneng. Makana ghulâ ngabâlâ, teman-teman, bân ngontro-ngontro raddhinna, ta' osa jhâ' rang-larang. Duwâ' nèka sampèyan jâgâ. Nomer sèttong, daimul wudu. Nyarè kanca sè cellengngan. Bâtanggi, Bu. Empèyan makè la konèng mon kancana potè, èlang sampèyan. Empèyan makè coklat mon kancana celleng, ya tèra'. Empèyan la papotè, kèng mon kancana jhung potèyan, èlang. Manossa nèka napa cang pembanding. Ghulâ nèka mon afoto bân sè renjhâng, pandhâ'. Mon afoto bân sè pandhâ'ân, seddheng ghulâ. Dhâddhi, napa cang pembanding ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ente ghi' iyâ, no, maca ghulâ langsung ongghâ. Ella apa buruna mobil ghi' buru emban tega bunter. Napa? Pak Abid. Mayu. Jhâ' tang-tang ghulâ rèng Bhângkalan, Bu. Rèng Durjân, maghi dur-geddur Durjân. Dhâddhi, apa cang sè è bâbâ? Ghulâ maghi èman-kamman, mon ta' tega èro toron, ta' toron. Apa cang kor la. Laèn. Lem sè bahasa ceramah, kan? Iyâ, ceramah. Mayu, mon cang sè è bâbâ ghi' korang, èterrossaghi, Nabi ghulâ. Pon, nomer sèttong Nabi Muhammad. Ka'dinto sè bhâkal abhâkta kaulâ bân ajunan kalabân syafaat budiyân. Mè' èpangghi jhâ' ommat Nabi Muhammad. Sè nomer sèttong min atharil wudu. Ommat Nabi Muhammad nèka budiyân èpangghi bhidhâ bân ommat-ommat laèn. Ghârâ-ghârâ bânnè lampatta wudu kaulâ bân ajunan tèra' sadhâjâ anggota wudu. Sè nomer duwâ' mè' èpangghi jhâ' ommat Nabi Muhammad. Karna coma ommat Nabi Muhammad nèka budiyân sè apolong bân Nabi Muhammad, hadirin. Sèra sè palèng semma'? Orèng sè palèng bânnya' maca sholawat. "Aktsaruhum alayya sholatan kana aqraba minni manzilatan yaumal qiyamah," ca'èpon Nabi Muhammad. È antarana ajunan, pasèra sè palèng bânnya' ngatorraghi sholawat dâ' Nabi Muhammad? Sèra sè palèng bânnya' maca sholawat dâ' Nabi Muhammad? Budiyân ta' osa nyalèkè' sampèyan. Sampèyan tempatta pastè palèng semma'. Tempat kaulâ bân ajunan dâ' Nabi Muhammad èokor dâri sholawatta kaulâ bân ajunan ketika bâdâ è alam dhunnya. Sèra sè palèng bânnya', nèka palèng semma'. Sajân dhiddhi', sajân jhâu. Sajân dhiddhi', sajân jhâu. Dhiddhi'ân polè, jhung-jhâuwân polè. Mon sè cè' dhiddhi'in, jhâu. Mon sè ta' maca sakalè, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Ya, mon ta' maca sakalè. Tapè untuk masyarakat Larangan Bâdung, Palengnga'an, Karang Mèmbâ, ajunan amolotan sabbhân taon. Èngghi. Umpama ta' sempat maca sholawat dâ' saarè sataon sakalèyan sampèyan amolotan. È Madhurâ nèka laèn amolotan masjid, laèn mosolla, laèn per roma, laèn è pondhuk kaulâ bân ajunan. Jhâ' sabulân bhenteng mangkèn nèka molotan è man-ka'dimman, hadirin. Bhender? Mon la molotan nga' mangkèn nèka napa-napa polè orèng, jhâ' makè ajâm kakarak ta' endâ'. Sakèng dâri bânnya'na kakanan. Pokok sampèyan mon ta' lempo mangkèn, ta' osa ngontal pil lempo, Ka'. Lakar lakèng potongan keppa' nga' Kholil Yasin, rè. Jhâ' mon molotan nèka, ghi' ta' onèng mon è kanto, mon è Bhângkalan kan tradisi molotan nèka kan cem-macem. Mon è Bhângkalan nèka per roma amolotan. Mangkana molotan è Bhângkalan nèka è compo' dhân ghulâ kan aghiyân 3 bulân. Mon sabulân ta' cokop. Jhâ' 170 orèng anggotana. Saarè ghân tello' bhâi, bârâmpa? Sabulân bârâmpa? 10 anèng 30, nèng 90 sabulân. Mon saarè lèma', ta' cokop. Mon saarè tello'. Dhâddhi aghiyân 3 bulân nèka. Bâdâ nyowates nèka laèn. Amolotan nèka èpasèttong tangghâl 12. Nganam dâri sobbhu, kaonjhângan, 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 èpamarè Isya, saarè ta' ambu sakalè. Kèng mon è rowa sanèka ghulâ ta' kowat, mencret. Dica'na molaè sobbhu sampè' Isya, pas ngallè, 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 ngallè sanèka. Iyâ bâdâ sè èpapolong ka masjid, kadhi dhaèra Jhâbâ. Nèka ta' osa amolotan per roma karna koronan bânnya', pas èpapolong èsabâ' ka masjid. Nyombhâng, bâdâ sè ngèbâ samangka, ngèbâ lanas, ngèbâ anggur, ngèbâ salak, bâdâ ghi. Coman sabâgiyân kapan ana'na mangkat ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Mon pas molè ta' bângèbâ, pas èghighiri ta' entos. Kancana ollè ghedhâng kabbhi jhughân. Mangkana kapan sholawat ala asrofil anam, pas napang ka bu'-bu'anna biyasa. Kan èngghi, kan? Dengan beraneka ragam, iyâ bâdâ per roma pas èberri' berkat. Aduh, jhâ' berkat, jhâ' jâ-rajâ Madhurâ, Ka'. Kaulâ mangghi è Facebook jhâ' bâdâ berkat èberri' soblughân tong-ngèdhângan. Bâdâ berkat pan molè pas nèntèng jhâm potè tong-ngèdhângan. Lah kaulâ sè mèkkèr mèlo atamanco ajâm jhâ' cangghul. Bâdâ berkat pan èpèkol tèghâl buwâ ghentang. Kèjhâ' mon è Madhurâ, mangkana mon dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, rèng Madhurâ nèka kabudiyân èghibâ kabbhi bi' Nabi Muhammad. Jhâ' bân taon sampèyan, bân taon. Coba, Abu Lahab nèka, hadirin, bânnè bân taon. Abu Lahab nèka bhunga. Ketika Nabi Muhammad lahir, bhunga Abu Lahab. Anapa mè' bhunga? Polana ponakanna lakè'. Kebetulan è Mekkah nèka bâkto nèka mon ana' binè' èangghep apes. Mon bâdâ roma lahir binè' èangghep bângkès. Bânnè bângkès kadur, bânnè. Èangghep bângkès mon bâdâ roma lahir binè'. "Idza busyira bil untha," ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an. "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon pas bâdâ lahir pas ana'na binè', ma'ar mowana, mindhâr rèng towana. Karna mon roma pas bâdâ binè' èangghep cacat. Mangkana Sayyidina Umar ka'dinto, ketika rembi' ana'na binè', bi' Sayyidina Umar dhuli èngalèyaghi lobâng, tako' tatangghâ tao jhâ' binè', èbhendhem bi' odi' ana'na Sayyidina Umar. Mangkana ketika Nabi Muhammad dilahirkan, nèka kan penanggung jawab Abu Lahab. Karena Sayyid Abdullah wafat di kabilah Bani Najjar è Madinah ketika adhâghâng. Sè tanggung jawab Abu Lahab. Kol para' sobbhu, sekitar pokol 5 sobbhu, Suwaibah pas alaporan, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir. Lahir Suwaibah." "Iya, Tuan, lahir. Anaknya berubah." Parobah, sini gini. Maèla ghellâ'. Bahasa Indonesiana parobah apa? Ya berubah jiyâ. Aji, empiyan maèla ghellâ'. Gula torot kah? Iyâ, mara kèdingngaghi, yu, jhâ' komentar mon padâ ta' tao, nah. Iyâ, jhâ' adâ' bhâsa Indonesiana parobah, jâ. Lahir, lahir, Tuan. Lakè' apa binè'? Sanèka. Bi' lakè', Towan. Èkabâlâ lakè' Abu Lahab nèka ghâjâ' bhunga. Sakèng dhâri bhungana, polana panakanna ta' cacat, polana ta' dus-nodusè. Kalowar Abu Lahab dhâri romana, alèng-lèng è Ka'bah nèka, sambi ajogèt, sambi anyi-nyanyèyan, "Mongko ngènè kon." Bâdâ Abu Lahab nyanyi India dimma? India ghi? जन्म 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 ये तो प्यार सोता है। कसम कसम कसम. Nèko orkes dan nare. Jhâ' rèngan molodhân mènta lagu India kakè, yu. Mon molodhân jhâ' makè lagu-lagu sè bâdâ Nabi Muhammad tarowa. Mari, oh mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mari. Iyâ, mè' soro ngonjhâng engko'. Mè' ta' ngonjhâng sè laèn. Sapora kèyaè jhâ' mon ta' nyanyi ghulâ taghi dhâggi'. Kapan molè jhâ' haram ta' lagu sakalè kana'è. Ghulâ mon karo maburu ayat bân hadis ta' èkarèna, iyâ. Kèng mon ghulâ paha lagu, makè HP kalowar nyuting. Si mene nekap si mene, khoshel gawaya, khoshel gawaya. Ngakopa'. Cè' engkabina ngara. Janda sè ngoca'aghi buru. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', Bu? Mon dhing dhibi' apana polè karo ètèngghu, makè èperghem arapa dhâ' iyâ? Ejjhâm. Enjâ' ko' nèko jhâm bânnè kèng ambu, kèng nèko jhârum, matako' matè. Mangkana enjâ' aghuli ghi' dhâ' iyâ. Talakong papalèman kadhâ' nèka. Nèka, dâ'-adâ' nèka kanto nèka masang jadwal dâ'-adâ'. Kèng panabit pas bâdâ sè aburungngaghi ka dân ghulâ. Pangajiân kanto gagal pas bâdâ maso' sè dâri Jumabbu sè maso' tèngghi. Ghulâ ta' saro-masaro, ro-moro ngèmodhi dhibi'. Jhâ' marè gagallaghi ca'na ghulâ mè' ro-moro. Bhunten ta' gagallaghi, bi' ghulâ tanya'aghi, polana kèng andi' moso sampèyan. È kanto nèka marè gagallaghi. Dhâddhi ta' langkong, mangkana dân ghulâ dâ' pangghi' buru sampè' lambat. Aslina mon sè awwal è kanto sè ngonjhâng, molaè lambâ'. Kèng bâdâ sè agagallaghi ka dân ghulâ. Iyâ, ègagallaghi ènggi, ghulâ ta' nya'-tanya'an. Ghulâ loppa napa lèbât HP sè agagallaghi napa ka compo' ghulâ kaloppaè. Tapè setiap pangajiân è compo' mon bâdâ sè agagallaghi, bi' ghulâ èberri' keterangan gagal. Sanèka kèng jadwal ta' èhapus. Ma'lè ètemmo jhâ' jadwal è kamarè maso' kèng ègagallaghi. Dhu kalè dân ghulâ toman pangajiân bâdâ sè agagallaghi nèka. Dhimèn è Kampa' Ghâgghâr è Bhângkalan. Bâdâ sè agagallaghi, pas dhu kalèna mangkèn è kanto nèka. Dhâddhi, ènggi la cobâ'âna rèng-bhâreng nèka. Cobâ'âna rèng-bhâreng sampèyan pas adântè' sampè' abit nga' mangkèn nèka. Molaè ghellâ', iyâ sapora, dân ghulâ sè dâpa' lambat ènggi. Aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu ènggi. Pon. Dhâddhi Nabi Muhammad budiyân ka'dinto bhâkal ngèbâ kaulâ ajunan. Nabi Muhammad bhâkal abhâkta kaulâ bân ajunan. Mandhâr molodhânna kaulâ ajunan sè è Madhurâ è man-ka'dimman amolodhân. Bâ, ma' sarong sè gas-bingkas. Untuk paka angin janda dinna. Sarong èbling. Ente ghi' kèbè alato-lato. Apa kakè, yu? Abu Lahab nèka coma sakalèyan toman bhunga dâ' lahèrra Nabbhi Muhammad. Anapa ma' bhunga Abu Lahab? Polana lakè'. Abu Lahab sè bhunga nèka kèng polana ponakanna nèka lakè', ta' binè'. Akhèrra Suwaibah, "Kakè mardhika, kakè mardhika." Suwaibah ka'dinto, hadirin, gara-gara èmardhika'aghi sareng Abu Lahab, Suwaibah abâli polè dâ' ka dâlemma Nyai Aminah, sampè' Suwaibah nèka sempat nyosowè Ghustè Nabbhi Muhammad. Sehingga Nabbhi Muhammad sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, ka'dinto sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binè'na Abu Lahab. Èpakowa dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab nèka èparèngan sèksana, bahkan neng keterangan sè laèn bânnè coma èparèngan, Abu Lahab prèi, malem Sennèn bân arè Sennèn Abu Lahab prèi maso' malem Salasa. Sèksana prèi, ma' prèi, polana toman bhunga kalabân lahèrra Nabbhi Muhammad. Bahkan ca'èpon ulama, bânnè coma prèi Abu Lahab, tapè bân malem Sennèn Abu Lahab nèka kalowar aèng susu dâri pol-empolla. Abu Lahab nèka mon malem Sennèn ta' lapar, hadirin, è naraka. Ta' arjhâng, nyopcop pol-empolla nèka dâri pol-empolla kalowar susu. Napa maksoddhâ nèka? Bâlessanna aèng susuna Siti Suwaibah sè èdhâ'âr bi' Nabbhi Muhammad, èghântè'è naraka bi' Allah dâ' ka Abu Lahab. Polana Suwaibah sè bisa nyosowè Nabbhi Muhammad ka'dinto gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab. Sehingga bân malem Sennèn, Abu Lahab nèka kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Sè laèn kabbhi panas, sè laèn kabbhi èsèksa. Untuk Abu Lahab bân malem Sennèn ka'dinto ta' èsèksa. Gara-gara senneng dâ' lahèrra Nabbhi Muhammad. Sakalèyan karo sè senneng marghâ lakè'è, pas dâ' remma orèng larangan bâdhung, sè ajunan ka'dinto bân taon amolotan, bân taon aneng-senneng, bân sennengnga ajunan bânnè polana marghâna lakè', polana Nabbhi Muhammad ka'dinto Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Polana Nabbhi Muhammad khairul bariyah. Polana Nabbhi Muhammad makhluk sè salèng agung. Kaulâ bân ajunan bhunga senneng, bân taon angabhunga. Kaulâ bân ajunan ta' kafir. Abu Lahab nèka kafir. Abu Lahab ènyata'aghi calaka bi' Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan ta' èjhâmin naraka bi' Al-Qur'an. Mon Abu Lahab saos bân malem Sennèn ka'dinto èparèngan sèksana. Rèng larangan bâdhung sè amolotan nga' mangkèn nèka bân taon. Jhâ' kobâtèr, insyaallah jhung salameddhân polè. Amin, Allahumma. Pon, merdung, mandhâr ètarèma'a. Mangkana mon bisa amolotan, torè amolotan. Kaulâ madâpa' èman ka'dimman. Mon bisa amolotan, torè amolotan. Masalah kamampuwanna tergantung. Mon mampu èparajâ, parajâ. Mon ta' mampu èparajâ, jhâ' maksa. Tako' otangnga bânnya'. Mampu ngonjhâng 50, ngonjhâng 50. Ta' mampu ngonjhâng 20. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' ponapa. Kèng kaulâ bân ajunan malè ro'-noro' idharus surur, nampa'aghi bhungana atè dâ' lahèrra Nabbhi Muhammad. Ta' bisa 10, kalèma orèng ta' apa-apa, la ngonjhâng majhâdhi', ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Sè pentèng amolotan, jhâ' jhung-ejjhungan, jhâ' jhung-ejjhungan. Molotan nèka bânnè untuk tatangghâ. Kaulâ bân ajunan nèka hadirin untuk Kanjeng Nabi. Jhâ' ta' nyaman mon tang onjhângan ta' dâpa' ka lao', è lao' dâpa' dâ' enna'. Ta' osa jhung-ejjhungan. Molotan nèka bânnè untuk tatangghâ, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ bân jhâ' lè-pèlèyan molotan nèka. Terro kadhâng kapan sè amolotan malarat, pas ana'na sè èpakaonjhângan. Mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la dâpa'. Kol 12 la èghurdhâk, jâgâ, kon ka'duwân. È dissa biyasana matta'an. Lakèna dâteng ollè berkat, pas arbuk sè ngala' berkatta bân ana'. Èbukka' pas èbitong. Kapan lem-malem ghâjâ' gosip sè dhisa-dhisa. Kon ka'duwân rajâ'ân taon bâri', lè' satèya adâ' nya' lettek kaè. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Entar kabbhi orèng arè. Mandhâr ètarèma'a molodna kaulâ ajunan. Adhu. Ngècè' dâlemma korsèna nèka. Nèka mon èterrossaghi ngèddhâ kaulâ nèka. Enjâ' panitia. Nèka mon sacara mènè' kènè' èberri'in sè cè' nyandher dâ' iyâ. Pon kaulâ dâ' iyâ tok, mon sajjhâm yâ lesso. Mon pas nyandher yâ ngèddhâ jiyâ. Empon, empon. Ngèddhâ ongghu rè kèjhâ ghi' tambâi tèghâl jhâ' kajâ la para' marèya. anyar molaè, enga' tang binè rèya. Ghi' anyar molaè la marè, ko. Pangajiân. Udah tandhâ pangajiân, pa' man-dâ'emman polè, empèyan lagi pikir. Pon. Somer sèttong Nabi Muhammad, mandhâr molodna kaulâ ajunan. Dhâddhiyâ lan-jhâlân, kaulâ bân ajunan èghibâ bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Sè nomer dua, mangkèn wisuda tahfidzul Qur'an Pondok Pesantren Sabilur Rasyad Karang Mimba. Al-Qur'an ka'dinto hadirin bhâkal dhâddhi syafa'at jhughân budiyân. Mangkana bi' Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih." Iqra'ul Qur'an, baca Qur'an, baca Qur'an. Qur'an ka'dinto budiyân bisa dhâddhi syafa'at, nolongè ka orèng sè ahli maca. Bahkan Qur'an ka'dinto ta' kodhu ka akhèrat. È alam kobhur orèng sè ahli Qur'an ka'dinto jasadda ta' kèra ancor, hadirin. Orèng sè apal Qur'an ta' osa è akhèrat, è alam kobhur ka'dinto jasadda ta' kèra ancor. Mangkana, ji ulama, "Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammada ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada." Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda. Bagaimana tidak beruntung orang yang hafal Quran? Orang yang hafal Quran, jasadnya tidak akan pernah hancur mulai dari alam kobhur, hadirin. Alam kobhur ampon bungkol, jasad-jasad sè hafal Al-Quran èjâgâ bi' Allah, ta' kèra ancor sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Sala Quran nèka bisa masalamet ka abâ' dhibi', bisa masalamet ka orèng laèn. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka orèng matè. Quran nèka ghânjhârânna bisa èkèrèmmaghi ka kalowarga sè ampon sèdhâ. Ajunan sè apal Quran, ajunan sè ahli ngajhi Quran, baca Quran èkaniyat. Kapan marè èkaniyat, marè ngajhi empèyan pas adu'a, "Allahumma taqabbal wa ausil thawaba ma talauna wa ma qara'na hadiyatan ila ruhi abi wa ummi." Ya Allah, tarèma'aghi kaulâ sè ngajhi Quran, ghânjhârânna bi' kaulâ èbâghiyâ ka eppa' sè matè, èbâghiyâ ka embu' sè matè. Bisa, bisa, hadirin. Ca'èpon sèra. Hal ka'dinto ènyata'aghi sareng As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ètolès neng sèttong kètab, nyamana kètabbhâ Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. As-Sayyid Muhammad anyata'aghi Qur'an nèka ghânjhârânna bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ. Jelas? Anapa kaulâ ma' ngabâlâ sanèka bân sampè' nyebbhut kètabbhâ? Karna è Madhurâ nèka bâdâ orèng sè apendapat ghânjhârânna Qur'an ta' bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi kaulâ empèyan nèka empèyan tako' ragu bahwa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iqra'u Yasin ala mautakum," nèka indal muhtadhar ca'èpon. Untuk orèng matèya, mon orèng matè kèrèmè Yasin ta' manfaat. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki neng kètab Tahqiqul Amal nèka bânnè coma anyata'aghi pendapat dari ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapè pendapat sè èkoti bi' Sayyid Muhammad, pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah. Yang pengikut-pengikutnya Ibnu Taimiyah nèka anyata'aghi Qur'an nèka ghânjhârânna ta' dâpa' ka orèng matè. Imam Ibnu Taimiyah menyatakan amanfaat, bisa dâpa'. Makana patot lambâ' Gus Dur, Gus Dur nèka lambâ' toman co-koco. "Gus, orang NU itu gimana, Gus? Kok baca Quran, pahalanya dikirimkan ke orang yang mati. Baca Yasin, pahalanya dikirimkan. Masa orèng matè kèrèmè ghânjhârân Quran, ta' ngajhi dhibi' ollè ghânjhârân? Dâpa', yâ. Orèng ngajhi Yasin ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè, dâpa'?" Èjâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo jhâ' dâpa', Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, yâ." Nèka dhâbuna Gus Dur lambâ' ketika NU dicu-kucu gara-gara ngèrèm ghânjhârân. Hadirin, mon dhâbuna maèn kal-akalan, kaulâ nèka toman ètelpon bi' orèng Malaysia. "Kèyaè, kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwâghi, maso' èngghi." Ètèngghu bi' kaulâ, HP kaulâ aèssè 100.000. Pulsa dâri Malaysia ka Bhângkalan 100.000 maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin ka kobhurân, pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa? Nèka ta' osa bahas kètab, lho. Mon bahas kètab, Bu, tèngghu neng kètab Tahqiqul Amal nèka. Nèka pendapat bânnya', nèka empat madhab. Ca'èpon Sayyid Muhammad, semuanya sepakat ghânjhârân nèka dâpa'. Bahkan ulama di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, di luar kaulâ ajunan, ada dua imam yang dikutip dan kaulâ sè enga', Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi dalam kitab Ar-Ruh, sareng pendapatnya Al-Imam Ibnu Taimiyah dalam kitab Fatawa, ka'dinto ènyata'aghi sareng Sayyid Muhammad, ghânjhârân nèka dâpa' ka orèng matè ketika ngèrèmmaghi Qur'an. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' nèka pangajhiân kaulâ parlo madâpa', ta' ènggi, Ka'? Urusan ètoro' ta' ètoro', iyâ mandhâr ètoro', ah. Kan biyasa makè kanto mungkin mon bâdâ orèng sèdhâ, nèka biyasana pas hataman Qur'an èberri' ghân sajuzan pas ngajhi hataman, ca'na rèng Bhângkalan èkoca' mokaddaman. Padâ kanto ghi. Kèng ta' langkong. Ghânjhârân sè bisa èpadâpa' ka orèng sèdhâ nèka, mon sè ngajhi nèka ollè ghânjhârân. Dhâddhi sè ngajhi ollè ghânjhârân ghâllu, baru ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè matè. Mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghi ka sè matè napa? Kaulâ bân sampèyan alako ka Malaysia, sè bisa akèrèman ka larangan bâdung, mon sè alako nèka èghâji. Mon sè è Malaysia ta' èghâji, sala ta' èghâji, tangkep polisi, yâ, naghin kèrèmè dhi kanto. Orèng ngajhi Qur'an nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè partama, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèra orèng ngajhi Qur'an, tiap sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân, sèttong kabhâghusân ètèkel 10. "Wa la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Sè èkoca' sahuruf bânnè alif lam mim, tapè alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Orèng ngajhi alif lam mim ollè 30 ghânjhârân. Dhâddhi orèng ngajhi per huruf ollè 30. Bâdâ orèng ngajhi nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bâdâ orèng ngajhi nèka sala ta' ollè ghânjhârân bi' Qur'anna èlaknat. Ma' bisa ikhlal, ma'nana Qur'anna èdhu-budhu bi' sè ngajhi. Ma'nana Qur'anna èdhu-budhu, èsak-rosak bi' sè ngajhi, gara-gara huruffa ta' jelas. Bâdâ è Bhângkalan, hataman nè, sè jelas karo kèng dâ'-adâ'eng bân dhin-budhina, è nga'-tengnga'anna jhâ' maca napa lo' ètemmo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khariyah, qala fa amatahullahu mi'ata amin, qala kam labithta, fa amatahullahu mi'ata amin, ta'qilun, mubsirun. Ca'na malaèkat, apa sè èbâca jârèya? Malaèkat atanya, "Ètolès enjâ' rèya èko?" Malaèkat sèttonga nyambit tapok colo' marè jârèya. Bâdâ napa tadâ'? Sapora, nèka pangajiân. Bânnè niat nyinggung, kaulâ ta' pènter gung-singgungan. Empèyan palèman dhâggi' pas adhâbu, "Ta' nyaman kana' ceramah ghellâ', jhâ' ampo nyinggung." Sapora, nèka bânnè nyinggung, Ka'. Nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa. Bâjâ nèka hokom, nèka parlo èpadâpa', ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna empèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampèyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' budiyân. Bâdâ ngajhi nèka ta' ètemmo sè èbâca napa, hadirin? Nèka haram. Nèka mabudhu ka ma'nana Qur'an. Bânnè ta' ollè ngajhi kencang. Ta' napa ngajhi kencang. Imam Syafi'i ka Madinah parjhâlânan bâllung arè, hatam Qur'an 16 kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Ta' mungkin Imam Syafi'i ngajhi laon, hadirin. Pastè kencang. Tapè ma'nana kodhu pagghun bhendher, huruffa pagghun èjâgâ. Coba pèrengngaghi è Madinah, pèrengngaghi è Mekkah, kencang lo' padâ bân laèn. Mon è laèn, naghârâ-naghârâ laèn kadhi Syria, laon. Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Mon pas hataman sanèka 10 arè samarèya. Coba è Madinah. Kencang è Madinah nè ngajhi, ya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil alamin. Kencang, kan? Tapè huruffa teppa'. Coba Syekh Abdurrahman Sudais è Madinah. Wajah è Mekkah, teppa' ka Madinah, colo'. Syekh Abdurrahman Sudais. جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Kencang, kan? Kèng mon nga' ghellâ' ghi' sa adâ' imam sè ngoddhi. Pon, merdhu nèka. Nèka sè la ta' ollè ghânjhârân, haram èlaknat bi' Qur'an, hadirin. Sè nomer duwâ', jhung hebatan polè. Sampè' bân sowarana èlang, karo èkatèla' kebbi' ngetthok. Mon tang bibir kabellâ nga' tarbilum, pentong bi' ko' kakè marè. Ngaghellâ'. Bâdâ hataman sanèka, ghulâ toman mangkè. Ta' osa ngajhi Qur'an, sampèyan abhâjâng, sampèyan asholat, pas sè maca Fatihah, kopèngnga dhibi' ta' ngèdhing, bân jâng-bhâjângnga ta' sah, hadirin. Orèng sè abhâjâng maca Fatihah, pas kopèngnga dhibi', karna sè èkoca' maca nèka ca'èpon fikih, ayyusmi'a nafsahu, kodhu èpakèdhing ka kopèngnga dhibi', imma sima' bil fi'li, imma sima' bil quwwah. Kodhu èkèdhing sacara kenyataan, otabâ ta' èkèdhing marghâ bâdâ bhârâng laèn, bâdâ monyèna dèsel, pas ta' èkèdhing. Mon pas maca Fatihah, pas sampèyan ta' asowara. Allahu Akbar. Bân jâng-bhâjângnga ghemmet. Dhâddhi kodhu èpakèdhing. Yâ kèng ta' langkong, makè la kodhu èpakèdhing, jhâ' terlalu kajâ. Mon sampè' tasywis lil musalli, aganggu ka rèng abhâjâng laèn, hokomma bisa makruh, hokomma bisa haram. Bâdâ tor kadhâng rèng abhâjâng kajâ ghâllu bâdâ. Tahiyatul mubarakatus shalawat. Asyhadu an la ilaha illallah. Iyâ, mon sampè' sanèka, nèka tasywis, nèka hokomma bisa makruh, hokomma bisa haram, tergantung idza, tergantung mengganggunya. Jelas? Dhâddhi bâdâ ngajhi nèka, Pak, sè èbâca ta' peddhâng. Bâdâ karo kèng kebbhing bâriyâ. Bâdâ hataman nèka sè jhung leburan polè. Polana dhing sè laèn la para' marè, dhing bân dhibi' ghi' karè bânnya'. Mokka' ghândhu lèmpèr. Ah, bânnya' pengalaman rè kasokan rè. Hadirin, mangkana, sapora, sapora, ijâ' nèka pangajiân. Mon kèng hatamanna nga' ghi' buru nèka. Mon kèng hatamanna bâca'anna ta' jelas, otabâ ta' asowara, otabâ kadhi terro marèya pas tèghâ mokka' ghândhu lèmpèr, tinggal ta' osa kèrèmè hataman sè matè, Ka'. Kèrèmè Yasin bhâi. Yasin bhâi baca reng-bhâreng. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Dinah makè ta' hatam, makè coma Yasin sè penting paraddhu. Kalakowan sè palèng bhâghus nèka bânnè èokor bânnya'an, tapè bhâghussa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, bânnè aktsaru, ca'èpon ulama tafsir. Anapa ma' bahas ahsanu? Polana amal nèka makè bânnya' mon ta' paraddhu karè lessona. Makè dhiddhi' mon paraddhu bisa dhâddhi sowarghâ. Ta' osa amal, empèyan andi' sepeda motor, bârâmpa, bâllu', kèng adâ' kennèng tompa'. Èttonga colpak ebbanna, èttonga pothak setirra, èttonga ngalto' messinna, dinah ngobu sèttong bhâi kor anyar, ètompa'a bilâ'â bhâi bisa. Arapa makè sèttong mon ètompa' ètto' bisa? Pata' betta sakalè ko'. Jangan ya, Dek, ya. Ih, sebel deh. Orèng akantha sapèda. Matanggi. Makè andi' bânnya', nompa' kaddhungnga lo' bisa, no. Èngghi maksod tang, tegas Al-Mulki ya, ko', yu. Marghâna kakè jiyâ. Dinah Yasin bhâi. Makè Yasin, hadirin. Yasin ollè 20. Kalè orèng satanèyan. Kèrèmmaghi ka sè sèdhâ, jhâng sapa sè lo' salamet. Makè la hatam Qur'an 30 juz, kèng ta' dhâddhi pa-apa sakalè. Dhâddhi kas-rakas. Dinah ngo' Yasin bhâi. Kèng ta' langkong. Mon maca Yasin, sè mimpin kodhu negghu'. Karna ngajhi nèka ghânjhârân, nèngalè Qur'an nèka ghânjhârân laèn. Tapè enjâ' apal, bânnè masalah apal ta' apal. Makè la apal, mon èberri'in emmik ngètèk, èlang. Bâdâ rèng sambutan, sè ngapallaghi 2 arè. 2 arè sè ngapallaghi, cè' apal la. Kèng kapan èberri' emmik, ngetter. Sè notobhâ lo' tao. Sè notobhâ sambutanna lo' tao ka mandin budina. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Abâli ka adâ' polè. Nèka mon ta' èkonè'è makè sobbhu ta' kèra toron. Bânnè ta' apal, ngètèk. Nolè ghulâ nemmo rèng maca Yasin, mimpin Yasin, Yasin jhân lanjhâng, yâ, Ka'? Wa ayatun ora abâli polè ka adâ'. Apa? Yasin nèka mubin tho', pètto'. Wa ayatun tho' bârâmpa jhâ' tello', subhana duwâ'. Mbiyan mon pas sampè' ta' neggu', mon pas ngètèk, jhâ' cem-macemman ka' kemma. Bâdâ sè jhân lanjhâng, moro jhân lanjhâng, iyâ pola ghânjhârânna jhân bânnya'. Bâdâ langsung marè Yasin. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ngètèk, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Sadaqallahul adzim. È budi nyambit, "Cocok, tèh, lekkas ngakan," nèko. Apa jhâ' la pola mon ngètèk èlang. Padâ bi' dungèng, dungèng, bâdâ dungèng, bâdâ santrè. Nah, marè la. Bâdâ santrè. Kèrè yèn bulân Sa'ban molè apal Qur'an, dè, Ka'. Santrè apal Qur'an. Molè bulân Sa'ban prèyan, bulân pasa ngalèlèng kon kalmat towana. Coma jhâ' ta' biyasa ngimami. Karo kèng alim, karo kèng apal Qur'an. Dâpa' kon kalmat towana jhâ' la manto apal Qur'an èpangimami, hadirin. Enjâ' sè maca sorat salbutan bân bulâ sorat. Bânnè ta' apal, ngètèk, yâ. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Cangkal mattowana nyaman ongghu tang mantorè. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina, èlang, èkaloppaè. Illalladzina, illalladzina, illa, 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 illalladzina, illa, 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 illa. Mbah mattowana ta' bettah nyambi dhi-budhi. Ora la. 5 mennit ollè illa. Temmo dâ' iyâ bhâjâng dhibi' lekkas. Ora la. Illa tho'. Iyâ, bâ' todus jhâ' la apal Qur'an. Jhâ' nèka sorat pandâ'. Èterrossaghi. Illalladzina illa, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Saka'dinto, semoga mangkèn acara nèka. Arèya, palo èbâghi toron, Ka'. Iyâ, mon sè è bâbâ. Engko' jhâ' la ongghâ du kalèna, la, Bu. Korang ngonjhâng dhibi'. Mèkè ngampong ka pondhuk Sabilur Rasyad, pa' ta' èbâghi molè. Antrè. Yâ, iyâ, Bu'. Yâ, biyasa, cè' la sè budiyân dhâddhi merduwâ, cè' mertung. Pangajiân. Yâ, cè' mertunganna bâdâ. Kèng mon ghellem, ayo. Ayo. Tolès 0823 3264 164 semua. Semoga duwâ' mangkèn nèka acara maulid dhâddhi lanjhârân ollè syafa'atta Nabi Muhammad. Acara wisuda tahfidzul Quran wisuda nèka mandhâr adhâddhiyâghina potra-potra kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè ahli Al-Quran. Sehingga amolè ghi' è kobhur ampon èpasalamet. È akhèrat èghibâ bi' Al-Qur'anna. Bân orèng sè ahli Al-Qur'an ka'dinto bânnè coma abâ' dhibi', tapè budiyân bisa ngèbâ 40 orèng dhâri kalowargana. Sabâgiyân bâdâ sè adhâbu 10 orèng dhâri kalowargana èghibâ ka sowarghâ kabbhi. Insyaallah teppa' ka ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Punya ku kèng napok ka sampèyan bihul. Arapa jhâ' dibâbâ dâ' iyâ, Pak? Cè' tako' ghulâ. Itu panèka kalau ghinto karè èkalèccè', Bu, matè ghulâ, kèya. Kèyaè pola, ngèrèng du'a. Rèng, torè pas tutup. Mandhâr bi' Allah, padâ dhâddhi orèng salamet, èngghi. Torè, du'a areng-sareng, èngghi. Du'a areng-sareng. Angka' astana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarhamna bil waj'alhu lana wa nuran. Allahumma minhuma. Ana. Waj'alhu lana. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا في جواره في دار النعيم، وأنعمنا بالجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة.